be taking you along to one of my journeys. The destination, I'm sorry, I won't reveal it now, but it's going to be worth it. So I pray you stay tuned to follow me along this journey. I don't know how close you have been to one of these places before, but I think this should be the opportunity for you to get that close because I'm going close to it for you. Stay tuned. Au bang du derrière là. Qu'on appelle la magie noire au sud d'Ekom Nkam. Les racines, il est posé sur les racines. Nous avons essayé juste de trouver un peu, parce que ça faisait un peu peur à l'autre. Et les racines que vous voyez ont des vertus. C'est faire de l'effet. Cet arbre, la scène se passait, à savoir le chimpanzé était en haut de cet arbre. Et c'est là-bas que dans le film que vous voyez dans le livre, il y a la nutrition et autres qui passaient là. Mais cet arbre, quand vous venez avec la magie au sud d'Ekom Nkam, vous repartez avec votre magie. C'est lui qui vous accueille. On l'appelle en patois Ngoum. Ngoum. On l'appelle Ngoum. Vous venez avec il s'arrête là. Au retour, vous reprenez votre magie et vous en allez. Donc, vous pouvez faire des rituels là-bas. Les rituels sont individuels. Ouais. Oui. On vous donne ce que vous voulez et vous laissez ce que vous avez de mal. Voilà, ça commence là. Et puis on va arriver là, vous allez voir à l'entrée là. Puisqu'on a une cérémonie, on va entrer du dos aujourd'hui. On va entrer du dos. Et je vais arriver là-bas, je vais vous expliquer ce que c'est. Donc déjà là, voilà là, le Tarzan. Ça a perdu beaucoup de lianes. Le film date de 36 ans. Ouais. Ça a perdu les grosses lianes. Donc cet arbre qui symbolise la pureté des choses. C'est un endroit sacré, on en savoir.
Funny enough, the closer we get to the waterfall, you start feeling heat. It's warm down here. God, somebody needs